Hezamara RD block के तुइसामुंग कुरई एडीसी विलेज के अंतर्गत तुइसा सांपरी गांव के चार परिवारों में बिजली और पानी की परिसेवा ना मिलने के साथ-साथ रास्तों में भी दुविधा नजर आती है। गांव के एक काफी बुजुर्ग व्यक्ति कुशा चंद्र देब्बर्मा ने मीडिया से कहा, सरकार से बुजुर्ग भत्ता पाना तो दूर की आशा है, वे सिर्फ ये चाहते हैं कि सरकार उन्हें विशुद्ध पानी और बिजली की परिसेवा दिलाए। उनका आधे से ज्यादा जीवन वैसे भी ऐसे ही बिना कोई सरकारी परिसेवा के बीत चुका है। वे सरकार से अब सिर्फ ये आशा करे हुए हैं कि उनके अंतकाल में ही सही उनको एक आम नागरिक की तरह अच्छा निवास, विशुद्ध पीने का पानी और बिजली की परिसेवा मिले, जो अन्य वर्ग के हर नागरिक को मिलता है। वैसे तो सरकार के हर परिसेवा को पाना हर आम नागरिक का अधिकार होता है, लेकिन अभी भी ऐसे क्षेत्र के लोग उन अधिकारों से वंचित हैं और कठिनाइयों के साथ अपना जीवन गुजारते हैं। उनकी ओर से सरकारी अधिकारियों को ये अपील है कि वे ऐसे किस्सों को फिर से नजरअंदाज ना करते हुए उन्हें उनका अधिकार दिलाने की व्यवस्था करें। Lama to dokok ba. Kisa misa tangphre hupre khe phano him tong mangrao. Hingke ko thokai ka wngkha kha. Gang 10 din oro jon 10 din. Khlaimani ko ani cherai hok maya kho ta te baksa. Abo ko khana hok bai na kho. Hingke sobse ani danger o klaijak hingke ko kuwa. Hakchal. Da hakchal to, tobo to kotorma khai kuthuk khai khai. To ya bosongo ta. Hingke cherok ba. Yang ada ajino muya phaina da thangna nangno. Ayang kuwa da jai khai mano. Iko kuwa phonto jai khai miya ta. Iko muya tini khai phailiya gaja. Masa khai o buini kaje kana thango. Amsa dongoro. Hingke ani a iko oboni bupha kai. Tasla koso kai aguli o. Mukhe toroi kisa misa tlang thang ta. Phaloi ko. Hingke nini busuk rok le bahai khe rok lekha swrwng, current rok kwrwi khe? Chati bai ta. A sari pango kiri misa chati bai. Wngkolai khe, o kerosene kwrwi somoi khe ba ma pori liya, ma swi liya tai ko. Kunu somoi ba nok bo ibo, wngko se nok samti kai hima hai. Kerosene sam samo solong mana ba, paima jora rok hwnkha. Para kwbang buya ko buya. Hom chang rw bai phana le mai chalai ma thulai jata. Ei obostha eri ba. Bwswk rok balok kha amtwi hai jwngjalo kalai tongmani. Jala 4-5 bosor wngkha. Jwngjalo kalai tongmani. 4-5 bosor wngkha, tabuk jora hapang naiphiyako, hoitoba chwng pherangni line swngwi rwjaya kho. Je botomani hapang rokno norok tam koina muchung, chwng pherang hoitoba twini. Sakai ba, abo chere mano sai naikha. A wngano, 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 o hamdan simi current. Yang current wngkha ma se, wngko a, o wngko jora. Holong siki jora. Hingkai ani yang okhai ang swng. Chairman bahai cha ne khai current lang ya da. O wngano, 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 himai, himai ko. Paine hinai tokha bongni. Hingke tob se kun phano kwrwi hingka, sok paiya hingka. Twini no sobse danger o kwlai tong ta tabuk. O, twini no? Twi no asol hai. Twi sara bahai khe tongnai ba.